Иахьа иҳамоу аиааиреи ахьыԥшымреи рхы ақәырҵеит иреиӷьӡаз Аԥсны аҵеицәа. Еизакны дара ирызку ашәҟәы ҭыжьны иахьа уажәраанӡа иҳамамызт, иахьа иҭахаз аибашьцәа рҭоурых зҳәо аенциклопедиатә ҟазшьа змоу ашәҟәы аус адулара иаҿуп. Аус хацыркын Аԥсны атәылахьчара аминистрра иҟанаҵаз аԥшьгарала, адгылара аиҭеит Аԥсны Ахада. Ари аус аҿы ихадароуп архив аизгара, уи анагӡара зында даԥхьалан аибашьра адәаҟынтәи архивтә материалқәа маҷымкәа измоу арратә корреспондент Екатерина Бебиаԥҳа. Абри аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан рҭоурыхқәа аизгара ҳалагахьан. Сара схала сакәӡамызт, ирацәаҩны иҳацхраауан, иҳацхраауазгьы сара аус сҭахуп, абри зџьабаа аду иааганы абраҟагьы рархив убри рнапала ирыҩуаз, иеизыргоз, иахьсыцхраауаз, абарҭгьы рџьабаа ахәшьара аҭаны ажәлар аҭоурых аҟны инхар ҳҭахуп. Усҟан аибашьра анцоз ҳастудентцәагьы Мрагыларатәи афронт аҟынтәигьы иҳацхраауан, Гәымсҭатәи афронт аҟынтә, Гагратәи ахырхарҭа. Абра сара ус агәаанагара сымоуп, 80% рҟынӡа ҳҭоурых зегьы еизгоуп ҳәа. Нхыҵ Кавказынтәи ҳацеибашьуазгьы иналаҵаны. Ажәлар рахь ушьҭа иаҳҳәарц иаҳҭаху, иҳацхраарц зылшо, изҩырц зҭаххо аӡәгьы даанаҳкылаӡом, ҳара иаҳагьы алаҳәара ҟаҳҵоит. Издыруада, аӡәыр ифото иԥсахыр иҭахызар, аҭынхацәа, усҟан ишәаҳҭаз акәымкәа, уажәы еиӷьу ҳамоуп ҳәа рҳәаргьы ҟалоит. Иҳәатәуп, Аԥсны атәылахьчара аминистрра архив аиҳабы Валериан Агәмаа Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иџьабаа даара ишырацәоу, ашәҟәы аԥҵара аидеиа цәырызгазгьы иара иоуп, хьаас иман, иахьа уажәраанӡагьы иахьҭыжьмыз. Сара исҳәар сылшоит иахьа, Екатерина Гьаргь-иԥҳа Бебиа Анцәа имчала абра аусура далагт. Сара сганахьала убас сҳәоит, иҭабуп даараӡа ҳәа уасҳәоит, абри иԥшьоу аус лнапы ахьалыркыз. Ҵас илымоу раԥхьа инаргыланы, иҭахаз, ҳаҷкәынцәа аибашьра иҭахаз ирызкны ашәҟәы ирықәнагоу, зыԥсадгьыл зыхьчаз, зыԥсы иамеигӡаз, зхы ақәызҵаз ирызкны аусумҭа аҭыжьра. Иҭахаз рҭаацәа, рхәыҷқәа, рхылҵыз, анацәа, абацәа ахьыҟоу, рҭынхацәа ахьыҟоу, хәыҷык иҳадҵаалар бзиан. Архив аус адулара, афотосахьақәа иагәылхны асканер ахь аиагара уҳәа Екатерина Бебиаԥҳа иадлыԥхьеит ҩыџьа лыстудентцәа. Рнапы злаку аус даара аҭакԥхықәра ацуп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Аибашьцәа ирызку напыла иҩу абаҟа акраҵанакуеит рҳәоит дара. Еиҵагылоуп иԥара, иаҳдыруазароуп дара иаадырԥшыз афырхаҵара, иаадырԥшыз агәымшәара, аԥсадгьыл ахьчаразы дара рхы-рыԥсы ахҭынҵаны иаҳзааргаз ахьыԥшымра ҳара ахьчара ҳҽазаҳшәароуп, убри аҟынтәи дара рҭоурыхқәагьы дырзароуп. Рҭоурыхқәа дырзарц азыҳәаны, хымԥада, иаԥҵатәуп абаҟақәа, напыла иҩу аҭоурых аазырԥшуа ашәҟәқәа. Сара хаҭала снапы злаку хатә гәаԥхарала иааны еибашьыз роуп, дара рҭоурых аҩра саҿуп. Хымԥада, ҳара ашьаҭа бзиа ҳамоуп, Екатерина Гьаргь-иԥҳа аибашьраан еизылгаз аматериалқәа, насгьы сара схы иасырхәоит Лили Хагба лышәҟәы «Их души тают над горами», уа зеиԥш ыҟам аматериал ыҟоуп, насгьы аҭаацәеи ҳареи ҳаиқәшәоит, ҳрацәажәоит, ҳрабадыруеит, рашьцәа, рабацәа, рхацәа рҭоурыхқәа ҳзеиҭарҳәоит. Ари аус рнапы алакуижьҭеи шықәсык-бжак ҵуеит, ашәҟәы хтомкны иҭыжьхоит. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.